Mus luam dag, mob rau lawm lam tub na tsis yog. Peb plaub tus txiv tus meem koob, lwm meem koob, qhov pim lam kuv nrog npab. Sawv daws sam ces qab zeb los ncaum ntxhiab mus xwb tus mus zeb ntab no na, neb nkawd phooj ywg zoo kwv los kuv niam kuv txiv tos no. Yog leej twg ua neej los lawm ntxov, twb yog kuv niam kuv txiv tos no, ua neej los lawm ntxov, yog leej twg ua neej los lawm lem os, twb yog kuv niam kuv txiv tos no, nws ua neej los lawm lem os, nws li nkaus los rab los plos toov nkaus. Mus nca li nco nws twb ab mus luam liab os, muab coj los rau kuv niam kuv txiv os. Ho lam tub lam tsis yau, peb tuav ib lub no, me tuav ib lub ha, koj hais lub, hais lub txhob tuav, koj cov ntiv tes no nti lawm. Yog me twb tsis pom lawv cov taub hau li. Thaij kom tshiab ko. Tsis muaj teb tsis lawm. Ub, cov phom Hmoob no mas tsis kheev tua no mas cas sab luaj li yog. Tua rau mam. Ua yam li thaum yus ua xwb tiag. Ua yam thaum yus ua tiag. Thaum lawv ua, yus ua ntawd lawv tsis kawm ne, ua yam thaum ua thiab. Coob coob lawm nws cas ho yuav thiab. Nws lam cas yuav mus txiv. Tsis pom yuav. Thiab yuav, nws yuav aiv thiab nws yuav nyab lawm. Ub, maj cem no, maj cem, maj cem txwj maj cem laus cov no na. Tsis nqos na yog, hais tias tsis nqos yog. Xav ua kom nws kum khawv rau me. Tsis tau tsis muaj, qab tiag tiag. Nrov noog. Npaum no peb tias tsis qab os yog. Yog tias npaum no peb tias tsis qab li na yog. Npaum no lauj. Yog twb tau vam loj no lawv cov kws los lawv tseem phim kawg yog. Me lub koj tsheb ntaiv. Tom ntej tias tsis paub tso qaib sib ncaws tiag lauj. Tsis pov tog taub pov tog pob tw xwb. Haus tau ib tug no ces tsis tau haus lwm yeeb ces quaj li no ib tsi. Thaum peb pheej muab cov hauv paus no lus lab os, pheej nkaus yog. Niag tsov tom no. Hais tias tseem yuav siv kev cai qub no mas. Ib daim ntxiv los tsis tau tiav no lawm. Kwv luag, kuv kom nws kuj khaws me. Ces qab ua ib teg kom zoo zoo me. Niam txiv nej koj. Tej no Tus ntawd yog txiv ntag, tus yog txiv ntag, tus ntawd tsis tuaj. Qab kawg kiag, ces haus ntxiv lawm. Qab yog tsuas ntxiv ko, ho cab niam txiv. Koj mus koj qhov loj poob no, koj los saib li na. Peb sab koom peb haus li no xwb na, peb yog kom ces peb tsis tho peb tsis haus. Peb haus no ua kev lom zem xwb, peb yog kom peb tsis tho, yam ab yim no ua ho na. Tus tsis paub ces haus haus coom cawv ntawd coom kom qaug na. Lub pob no lawv tsis tho li, tab sis lawv hliv cawv kuv nkaus no. Ces koj paub ces koj muab cov cawv ntawd haus kuv tho kiag no. Tho ces haus tas li. Tho ces haus cov coom lawv qaug los kuj tsum lawv paub no na yog. Tsis ntawd na. Ua zoo na, cov tuaj cov phom no mas. Teeb cais zoo zoo os. Teeb cais zoo zoo os, tuaj cov phom no mas. Ua kom nws tu nkawg ntag. Ua kom nws kug nkawg ntag. Tej no tsis ua los saib, ua los hau na. Hnub no peb tuaj thoob ua kom no mas ua kom zoo nkauj lawm, ua kom nws lus khawv ntag. Ua zoo zoo, ua nws nrov lus ntag mas. Tab sis yog qhov tus niam tais Ntsuab tus nyab nyab na teeb caiv zoo zoo lawm. Teeb caiv zoo zoo lawm. Nej vauv, vauv sim thiab, vauv tsis kho li thiab na. Vauv yuav los haus ib kab luam yeeb. Zoo nkaus, zoo nkaus, tsis zoo nkaus, tsis zoo nkaus thiab lauj. Yog qab los tsis qab? Tsis haus tej no, yus haus tus puav yog tej yawm txiv thiaj tsis cem cem thiab. Thaum tuaj yeej haus, tuaj yeej haus lawm na. Haus. Ua txuj xwb, ua txuj xwb. Vauv ntawd twb tsis pom ntshaub. Nqus kiag thiaj li lawm, nws koj mas nws tsis haus lawm, nqus kiag lawm. Nqus kiag, nqus kiag. Twb tsis tau tais. Txaus tsis lawm na, yog tsis zoo nqus. Nqus kiag, hlub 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 no ntag. Nqus kiag na. Ua kom nws cov hau tsis muaj txog ib qho li ho. Nqus kiag, tsis zoo nqus. Qab tag kev no no. Ob tug nyab no muab neb puas haus na? Tsis muaj niag nyab thiab tus muam nkawd ob leeg haus, ib leeg haus ib khawv thiab. Saib qhov.